Ég ætla bara að bjóða þig velkomna. Takk fyrir það. Þú ert Lenja, ég bara þetta fram rétt? Jú. Lenja? Jú. Hvernig hérna berðu fram eftirnafnið? Lenja Rún Taha Karim. Taha Karim. Já, þetta smá mouthful, sko. Þetta, frá hvaðan kemur þetta? Kurdistan. Kurdistan? Já. Ok, og þú elstu þar upp eða? Nei, ég fættist hér. Ok. Ólstu pér, þá mér til ég var 14 ára, fluttum til Kurdistan og kom svo aftur þegar ég var að vera 17 ára. Ég var viðkynna að ég vissi ekki að Kurdistan væri til. Nei, við erum alltaf, ok, við erum ekki sjálfstætt land, sko. Nú, ok. Já, við erum ekki með sjálfstæði, en við erum með lýðveldi í þeim hluta sem að ég frá. Ok, þetta, hérna, ég sko hræðileg með landafræði og þrátt fyrir að vera frá Líbanon sjálf, þá veit ég ekkert hvað löndur hann í kring. Já. Þetta er miðaustur? Jú, þetta er miðausturland. Þetta er svo að, þú veist, eitt land inn í fjórum löndum, Írak, Íran, Sýrland og Tyrkland. Ok. Og ég frá íraska partinum. Og talarðu þá arabísku? Kurdísku. Kurdísku? Já. Þeir bara með mál, sér mál? Heldur betur. Ok, ég samt kann eitthvað smá í arabísku líka, við, okay. Við þurftum að læra þetta úti. Og bæði mamma og pappa eru? Kurdísk. Já. Ok, áhugavert. Af hverju komuðu þau hingað? Bara... Pappi var að flýja borgarastyrjöld í Kurdistan á þeim tíma okay. Og svo fór hann aftur til Kurdistan í fyrst, frí eða heimsókn eitthvað svoleiðis og kynntist mömminni og þau giftu sig þar og hann kom með hann aftur hingað Bara líkaði vel að vera hér og... Já, ég held að fyrst, þetta bara Mamma hún sagði alltaf sko það skrýtnasta við að koma til Íslands var bara, það voru enga byssur hérna Já. Þannig að þú veist fólk spyrir hann að æ, af hverju það svo vont við þér, það allt svo dimmt og eitthvað, hún bara, já, en það enga byssur enga springur, þannig Einmitt, það var bara hérna, vont ástand þegar að Já, algjörlega Og var ekkert mál fyrir það að koma? Jú, ég meina, þú veist, það þau voru náttúrulega hælisleitendur, að pappi var hælisleitendi og þú veist, það var alveg vesen en þú veist, ég held að tímannir hafi verið aðeins betri þá þegar að koma með fyrir flóta fólks yfir höfuð. Spáði því? Já. Árið 1993, það var betri meðferð á flóta fólki heldur en núna. Einmitt, ég mani þetta því að pappi minn kemur líka frá, hérna, Líbanon Ítalíu hingað Já. Og það var bara ekkert mál, sko. Einmitt, með við. Og maður er stundur bara eitthvað svona, en í dag er þetta bara þvílíkt vesen, sko. Ég veit það. Ekkert bara meðferðin á fólkinu núna. Já, þetta ekki hægt, sko. Nei. En ég sá þetta, hérna, þú bjóst í salakörinu. Já. Ég líka. Í alvörunni? Já, ég var í, hérna, ólst upp bara í salakörinu og var bara í salaskóla og... Hættu, í alvörunni? Byndu hvaða mótil ertu? 91. 91, ok, ég 99. Já, þannig að þú hefur ekki verið með mér í, eða hvað, nei? Jú. Þú hefur verið í fyrsta bekka, eða? Já. Já. Vorum kannski saman í hérna fjölgreindaleikunum, eða eitthvað? Ég meina Oh my god, fyndið. Þetta er lítið land. Já, og því man að þú tvítar einhvern tímann, hérna, bara svona reynslu þinni Já. Í salaskóla og hún var bara gjör ólík minni. Þú veist, og ég náttúrulega með eitt foreldri mitt íslenskt, sko. Já. Og hérna, þannig ég upplifði ekki, sko, þetta sem þú talar bara fordómana sem þú upplifðir Já. Í grunnskóla. Mikið ég glöðsamt, já, að þú upplýðir ekki. Já, einmitt, sko. En hérna, ég var einmitt með annari stelpi bekk sem var líka frá, held ég, hún var annarkvort svo Íran eða Írak og ég fór einmitt að hugsa þegar þú skrifaðir bara, guð, allir hún hafi lent í þessu, þú veist, ég var með inn í bekk, ég hafi ekki hugmynd um það. Vistu, var þetta, var eins og ef ég útskrifir fyrir þeim sem sáu ekki tvítið, þú lentir sem sett bara í því að þér var bara strítt fyrir já, húðulit og líkamshár og fyrir að vera bara frá öðru landi. Já. Hvernig, þú veist, hvernig byrjaði þetta? Var þetta bara frá fyrsta bekk? Já, þetta var bara frá fyrsta bekk, að ég, sko, ég átti heima í Breiðholtinu þanga til að ég fór í grunnskóla. Mm-hmm. Og þú veist, Breiðholt er bara svo fjölmennt samfélagi einhvern veginn, þú veist, það var bara fyllt þær krökkum eins og ég og þú veist, þannig að þetta var ekkert öðruvísi. Svo í salakörinu, að þú veist, þetta var ógæslega nýtt hverfi, stór úthverfi og þetta byrjaði bara í fyrsta bekk og þú veist, þetta krakkar meina ekkert með þessu þau sjá bara eitthvað sem öðruvísi, þau gera grína þessu, allt er góð með það, en þú veist ég held að það hafi bara verið svona friendly stríðinni sem fór aðeins of langt stundum, sem þú veist, alls ekki afsakanlegt út af því að kennararnir gerðu ekki neitt í þessu einmitt, og mamma og pappi, jafnvel, létu vita Já. Og það var ekki tekið á því nei, ég myndi ekki segið að það hafi verið tekið á því sko. Nei, hvað voru krakkarnir þá að stríða þér fyrir? Bara Þú veist, var það ekki bara aðalega, ég sá að Twitter að hérna, bara hvernig hún lítur út? Já, jú, algjörlega. Þú veist, það er alveg öðruvísi að, þú veist, að vera bara með einhverjum sem að er svona brúð og ég var með rosalega dökkhár þegar ég var yngri. Líka bara fyrir það að vera frá Kurdistan, tala annað tungumál.
stundum þegar ég fallbeði orðin ekki rétt eða þú veist gerði einhver svona málfarsvillir, svona mænar málfarsvillir að sjálfsögðu það var bara að pikka á það og svo núna, þú veist, að því að ég komin í lagfræði og þú veist, maður talar svona aðeins og öðruvísi mál þar, þú veist fólk spyrir mig stundum, ertu laganemi, þú talar eins og laganemi og þú veist, ég held að sé eitthvað svona innbyggt í mér að vera bara, þú veist Okay, ég gerði málfarsvillur það ég var yngri en sjáðu mig núna. Þú veist, ég tala ógeðslega málefnilega. Þú veist, þetta var svona partur einhver svona deep rooted issues dæmi hjá mér. Að sanna fyrir sjálfum sér einhvern veginn og öðrum bara hérna þú veist, ég tala mjög góð. Já, einmitt. Einmitt. Er hérna að því man að þú skrifaðir að þeir hafa verið sérstaklega gera grína bara að vera með sko dökk líkamsár. Já. Og ég man það var kannski eina sem ég tengdi við úr að krakkanum fannst rosa skríti að vera með mikið eða svona dökk hár Já. Og maður er með ekstra mikið þegar maður er lítill Já. Og maður tókur sér svo inn á sig ég veit það maður bara, þú veist, maður upplýsir bara svo lítinn apa Já. Bara, bókstaflega Já, þetta er svo særandi ég þurfti að hætta í sundu út af þessu sko það? Já. Hvað voru þau þá bara að svona gera grín alveg svona ekkert endilega, þú veist, brutal grín stundum var bara benta á þetta eitthvað Ég var rosalega örugg með mig. Mm-hmm. En þú, býttu, hefur þú lent í einhverju, þú veist, þannig út að líkamshárunum eða? Ég man bara það var að því ég var svona meðvitu það, að því ég sá allir aðrir eru ekki með dökkhár, þannig ég var svona alveg meðvitu og þegar einhver spurði, kannski bara, akkur er þetta með svona dökk, þá tók ég þessu bara, þú veist, bara, ég veit það ekki. Maður fyrir prívar. Já, og maður, ég vil bara reyna að taka þau og hérna... Og sama með reyndar önnur stelpa sem með mér, hún fekk hérna rússlega öll dökkhár hér Já. Og hér og þá var alltaf verið að, hérna, þú veist, af hverju hún með skegg og eitthvað svona, Æi. Þú veist. Já. Og þú veist, þetta er ekki skegg, Nei. Þetta er náttúrulega bara dökk líkamshár. En maður svona, þú veist, þetta er rússlega erfitt. Já. En hvað hefur viljað að, hérna, þú veist, yrði gert? Meira inngrip mm-hmm. og bara það fyrst, sérstaklega frá kennurum og fullorðnum manni í kring, þú veist, ég veit að mamma hringdi stundum í aðra fóreldra, hún sendi kennurinn mínum tölvupóst og þú veist, hún var alveg að láta vita þessu, en ég held, sko, ég skil þetta aðgerðarleysi líka einhver leiti að því að þau vissu bara ekkert hvernig áttu að höndla þetta, mm-hmm. þannig að þú veist, bara meira inngrip strax um leið og veist að barnið er að gera grína einhverjum fyrir það að vera öðruvísi, þú veist, útskýra bara, herðu, ok, þú veist, við erum í fjölmenni samfélagi, þú veist, það eru fleiri og fleiri að koma frá öðrum löndum mm-hmm. Og svo líka bara fræðsla fyrir kennarana, hvað, þú veist, hvað er þau eftir að díla við þetta? Já, að því ég skil þetta líka, þú veist, nemandi er bara nemandi og það hafði líka bara verið aðeins, þú veist, það hefur svolítið skrítið að koma öðruvísi fram við mig á grundvelli þess að ég er öðruvísi. Mm-hmm. Þannig að þú veist, Amen. Ég held að þetta sé rosalega erfið staða fyrir fullori fólk líka til þess að vera í. Já, akkurat, mér veist bara, þú veist, nú er þú orðin, hvað ertu ekki tvítug? 21, jú. Já, 21. Að þetta er alveg langt síðan að þetta gerist. Já. Hvað er mörg, þú veist, meir en 10-15 ára eða eitthvað? Jú, já. Og ég var með konu í viðtalum daginn sem á, þú veist, 5 ára, 6, 7 ára bara, þannig er fyrsta bekk. Og hann er dökkur. Hann er alveg ennþá að lenda í þessu, hún er ennþá að lenda í þessu, skilur að kvarta í skólanum og það er ekkit gert og ekkit inngrip. Þannig ég fer svona að hugsa hversu lengi ætlum að segja að bara, hérna, ég skil, það vantar fræðslu, það vantar, þú veist, það vantar fræða kennara, þú veist, hversu lengi á þetta að vera svona? Þú veist, þetta er 15 ár síðan þú varst í þessu, þú veist, 10 ár síðan ég var, Já. En þú veist, það er 2021, þetta er ennþá sama vesinni, þú veist, hún er ennþá að tala um fyrir skólan og er bara, þú veist, brjáluð á kennarskrifstofunni. Okay. Þannig að maður er bara eitthvað svona þurfi ekki bara einhver svona virkilegar aðgerðir af því að þetta hafði örugglega áhrif á þig Jú. Sem innstakling. Heldur þetta þurfi ekki bara koma, þú veist, að ofanfrá, þú veist, þess að bara beint frá menntamálaráðuneytinu, þú veist, ég meni ég fór að fund með kennarasambandi Íslands fyrir tveim vikum, þú veist, og ég reyndi að tala fyrir þessu, þau tóku alltaf rosalega vel í þetta en þú veist, námskrá þarf náttúrulega líka bara að vera samþykkt af yfirvöldum og þú veist, þetta bara það þarf að grípa til aðgerða á öllum stigum stjórnsýslunar þú veist, ekki bara frá kennarum þú veist, það þarf að koma að ofanfrá líka Já, akkurat sko, ég veit að það eru margir kennarar núti sem eru mjög svona þeir eru alltaf að reyna að gera sitt besta þetta og en þetta er ekki þeirra höndum þú veist, þetta er ekki, það þarf að koma ofan eða sem frá einmitt bara stjórnvöldum Já, algjörlega Þannig að við erum ekki sitta, ég er ekki sitta
ábyrgðan á kennarana þína heldur bara svona þú veist. Nei, einmitt. Fræðsluna sko. Þetta ógeðslega erfitt að alls að vera í fyrst. Ég skil það alveg líka. Algjörlega sko. En þú ert bara 20 eða 21 og þú ert yngsti, hvað segir maður? Yngsti kjörni pólitíkusinn. Já. Inn á Alþingi. Já, í nýju tíma. Í nýju tíma. Eins og staðan núna, við veitum ekki. En þú er líka, er það ekki bara hérna, var ekki einhver, nei, þú ert alveg yngst, eða ekki? Jú, ég sló met. Þú slóst met? Já. Dísess, maður, til að hafa ekki með það. Takk fyrir. Og þú kemur úr pírutum? Jú. Já, emmitt. En hérna, já, við slóum sérst þarna met að hérna, við erum fyrsta þjóðin sem eru með meira hluta konum á Alþingi. Já. Sem er sérst, var þarna einhverju nýja tíma og er ekki lengur. Hvað var það? Þú varst, skiptir ekki við Jóhann Pál úr samfylkingunni? Jú. Og Gísli frá Pírutum kom inn fyrir einhvern annan. Hann kom inn fyrir mig, þú veist, fyrir hann Pírata, já. En Jóhann Páll, hann er 11. þingmaður Reykjavíkur norður núna. Ok. Hvernig var þegar þú fékkst hérna bara, upp, eða þú sást bara niðurstöðunar, að þú er bara komin inn? Herðu, ég ætla ekki að ljúfa, ég var ógislega þunn. Ég var ógislega þunn þegar ég vaknaði og ég vaknaði bara við fullt af símtölum. Mm. Mamma mín hringdi vinkonu mín og vinkonu mín þurfti að vekja mig og eitthvað og þú veist, ég tók síminn af airplane mode, það bara komið fullt af skilabóðum frá fullt af fjölmiðlum og þú veist, bara ding, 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 ding og ég sá bara einhver skilabóð þarna til hamingju hérna efst uppi. Mm-hmm. Ég bara, holy shit. Bjóst ekki við þessu? Nei. Að því að, þú veist, ég fór sko að sofa klukkan 5:30 eitthvað og klukkan 5:30 þá, þú veist, þetta leit ekkert vel út. Að það? Ekki fyrir mig allan. Nei, ok. Þetta leit út vel fyrir hann að Andri Singa og Haldur Mónsson, en ekki mig. Hvað breyttist? Bara eitthvað síðustu tölur? Já, ég ángrins, ég sparkaði út Brynjar Níels bara á síðustu mínútinni. Já, þöks ég bara, thank God, en ég verð nú bara að segja það, ég held að ég sé alveg búin að gefa það öllum í hljóðstofn þitt er. En já, ok, þannig að þú sparkar honum út og kemur inn og síðan er eitthvað hérna, gerði einhvern athugasemd og að þurfti að telja aftur. Já. En það er líka, það er smá fyndi og smá sorglegt í leiðinni að hérna, forsetin gefur bara fram yfirlýsing að við séum bara fyrsta þjóðin sem er hérna, með meiri hluta konum og þing og allt er eitthvað woohoo. Síðan bara feilaði eitthvað, því miður. En það er ennþá verið að eitthvað endurtelja og eitthvað. Yep. Já. Ok. Svo að það er verið að þingi kemur saman mm-hmm. eftir að það er búið að skipa í, svo að, ok, þetta er ógæðislega flóki ferli, þú veist, það fá einhverju þingmenn kjörbréf mm-hmm. Og það er svo að bara það þing sem að kemur saman. Og mér finnst líklegast að það verði byggt á seinni tölunum, af því að þú veist, ég skil alveg, það er bara nýjustu tölur. Mm-hmm. Bara, og svo þaðan, frá þessu þingi, er skipað í kjörbréfanefnd. Mm-hmm. Og þaðan er, þú veist, tekið til greina einhverja kærur sem að berast og ég veit ekki hvað kærur er frá að berast, eða hvort að kærur sé frá að berast. En, þú veist, þingmenn er að fara úrskurða um sitt eigi kjörgengi, sem mm-hmm. er svolítið skrítið. Það er svolítið skrítið, er það bara í lögum eða? Að það sé þannig? Sko, ok, nú ég þriðja á slaganemi mm-hmm. og ég skil ekki neitt í þessum kosningalögum. Þetta er lögunum að kenna, held ég. Þú veist, mm-hmm. það er bara ekkert gert ráð fyrir einhverju svona, þú veist, Nei. Bokkelsi. Nei, einmitt. En þetta er sko, já, einmitt. Þetta er búið að vera út allt á Twitter og það er allir brjálaðir. En það voru allir, það voru einhvern veginn, mér fannst fólk held svo mikið með þér. Já. Þú veist, bara svona, svo mikið svona ferskleiki inn í þessa, þú veist, þetta þing, veist mér, sko. Ég held líka þessi stöðningur sem ég er búin að vera að fá er bara eina sem er að halda mér gangandi akkur núna. Þetta var svo mikið sjokk, mm-hmm. bæði að komast inn og dett út. Mm-hmm. Algjörlega líka. Og ég held líka að fólk hafi, sko, fólk var bara í áfalli, sko, Twitter, þá var bara, þú veist, þetta var eina sem við höfðum bara að lenja yrðið á þingi út af þjó líka, þú veist, þú representar svo margt sem er svo mikilvægt fyrir fólki. Já. Þú veist, allt sem þú stendur fyrir og allt þetta. Og það þarf náttúrulega bara að hafa einhvern, jú, það er örugglega einhver hérna líka, en þú veist, fólk var bara, fólk held allana með þér og þetta var svona hjartans mál fyrir fólki að þú kæmir hérna inn. Og ég held að sko, ef þetta þing ákveður hérna setni til að ganga, ég held að verði allt berjála, sko. Já, ég meina, ég veit ekki alveg hvernig viðbröðin verða, en þú veist, að ég veit ekki, þú veist, þetta er eins og ekki út af því að ég er frábær manneskja, en mér finnst ég að heima þarna, en ég bara
bókstaflega held að ég geta gert svo ótrúlega góða hluti. Líka bara því ég kemst upp með svolítið mikið hlutum sem að þetta gamla lið kemst ekki upp með. Einmitt. Bara smá pönkin á þingi og þú veist, ég held að það þurfi alveg. Já, guð minn almáttur. Það bara aldrei verið jafn nauðsynlegt. Já. En já, bara það út af fyrir sig að hérna að þetta hafi verið eitthvað fokka upp og svo alltaf kom eitthvað nýtt í ljós að hérna það var opið og fólk bara ósátt með þetta allt Já. Og ég held að hvernig sem þetta fer að það aldrei að fara að taka þetta í sátt ég þeim finnst þetta svo mikið svik þú veist maður bara kannar treystir þessu og síðan bara eitthvað svona algjört bara kæruleysi og fokka upp Sko, að eins og sagður, þú veist, það snýst eins og ekki það hverjir eru að þingi lengur. Nei. Ef við segjum svo að þau samþykki fyrstu talninguna, það samt svona skilur iffy, setni talningin líka iffy, uppkostning, þú veist, ok, allt í góðu, við erum alveg hlint því, en samt, þú veist, þetta rosalega mikið broti traust á líðræði Íslands, einhvern veginn. Algjörlega. Og ég líka... bara rosalega spennt að sjá hvernig kjörsókn verður í næstu kostningum, þú veist, verður kjörsóknir meiri eða verður kjörsóknir minni út af þessu sem að gerðist. Einmitt. Það, já, mér var svona athugavert sem sko hérna, að maður fekk að kjósa með blýjandi. Já, ég skildi það ekki alveg, sko. Ég fór henni í kjörklega minn bara með blýjand. Ég... Má það? Já, sko, ég held að þetta hafi alltaf verið þannig, en þú veist, má ekki alveg endur skoða það eitthvað? Einmitt. Ég veit ekki alveg hvað mér finnst með það, sko. Já, það getur alveg verið einhver með stroklir og bara... Já, ég meina, ég var náttúrulega bara að kjósa mínum fyrstu alþingiskostningum, þannig ég vissi aldrei hvernig framkvæmdum væri eða, þú veist, eitthvað þannig, en, þú veist, bara eftir allt þetta, ég vona bara að þið komist að góður niðurstöðu, sko. Þú veist, við getum ekki annað gert heldur en að treysta alþingi núna. Nei, einmitt. En ég held að nú metur bara það að þingi fá að ákveða, held allir séu bara nógu ósáttur með það. Já. Út af það bara svolítið ólýræðislegt sko. Ég veit það og ég held að þetta sýnir líka bara rosalega mikið hvað vandi nýja stjórnarskrá og bara þú veist að þarf að gera ráð fyrir einhverju svona rugli í lögum þú veist, lögin þurfa alveg að geta gert ráð fyrir einhverju svona og þú veist líka bara að hafa þetta orða þannig að það geti náð utanum eitthvað svona fuck up. Að þetta eru alveg mannleg mistök þetta að einhver ruglingi talningu já. En henn hitt hefur kannski átt að hérna, já, allavega En það sem þú stendur fyrir, svona fyrir það sem þekkið ekki, þú kemur úr, eða þú ert í hérna Píritum, Já. Og svona þín helstu mál, hverir eru þau? Sko, í kostningabartinu þá eru rosalega mikið einbýn á afglapavæðinguna, afglapavæðingu nýsluskamta, leggjanir útlendingastofnun, yes please, málefni ungs fólks aðalega, þú veist, eins og húsnæðismarkaðurinn og lánasjóðsmálin, að því að ég var í stundraði líka, bara núna 2020 til 2001, Og þú veist, það sem að ég upplifði sem stúdentaráðsliði, þannig að þú veist, maður hefur alveg svona beinan aðgang að menntamálaráðuneytinu þannig sé, þú veist, maður í konstant, þú veist, samskiptum við þau. Það var bara ekki hlusta á stúdenta. Sérstaklega eftir að lánasjóðsfrumvarpið í fyrra var samþykkt, þú veist, það var ekkert tekið mark á því sem við sögðum. Þannig að, þú veist... Hverjum þá? Eða þú veist, þið eru námsmenn? Eða, þú veist? Ég veit það ekki. Og þú veist, þetta er að leiðilega við þetta. Þetta er búið að vera sami slagurinn núna í 30-40 ár sem er bara ekki í lagi. Og þú veist, svo líka bara málefni fólk sem er jaðarsett í alvörinni tala. Þú veist, ég fór að fund með frú Ragnheiði daginn og ég veit alveg að þú veist, ég komur sjálf út í pólitík. Allt í góði, skilu, ég veit alveg hver ég á að búast við. En ég fór bara út af fundinum, ótrúlega leið og þú veist, ég bara trúði ekki hvað þetta miskilinn hópur og hvað það öllum alveg sama einhvern veginn. Þú veist, það vantar einhverja svona hugsjóna mannesku inn á þing og þú veist, það vantar bara einhvern sem að trúir því einlæglega að það hægt að laga kerfið. Þetta þurfi ekki að vera svona ótrúlega erfitt. Þurfi bara metnaðin. Algjörlega. Og ertu að tala hérna já, þetta þá fólk í neyslu og það sem hérna ungrú Ragnheiður er að sjá með að hjálpa. Já, algjörlega. Og svo líka bara eins og fólk í kynlífsiðnaðinum og þú veist, hins einn samfélagið á Íslandi og við höldum alltaf að við séum að standa okkur svo ótrúlega vel, það er að kemur að jafnréttismálum og bara málum sem að snerta jaðarsett fólk yfir höfuð við erum það ekki, í alvörinni Ég held líka, mér er svona mín tilfinning er þegar við skoðum fréttir að þá er yfirleitt sko jákvæðar fréttir í garsk og hins einn fólks upp á, þú veist, með annarkvært þú veist, vera særlega því þeir með ekki á blóði eða þú veist, hérna, vera að tala geipræti eða vera að tala þeir með gifta sig en það er ekki verið að tala mikið allt hitt Nei. Þú veist, það sem gerist þetta ógíslega, það sem gerist og ég meina, eins og hérna
fer alveg smá í töðanum með þegar fólk segir að við séum á svo góðum stað þegar kemur að þessu út af því að fólk ennþá lamið fyrir að vera samkynneitt. Já. Þú veist, algjörlega. Lamið. Og ef við tökum bara jaðarhópa líka bara lamið fyrir að vera of feitt, lamið fyrir að vera, þú veist, lamið fyrir að vera jaðarsett. Bókstaflega. Og þetta líka bara samtal sem við þurfum að taka. Þetta, þú veist, ég svo ótrúlega til að opna á þetta samtal, þú veist, og það verður ógæslega erfitt og ógæslega óþægilegt í smá tíma, af því að fólk vill ekki heyra að það eru sumir sem hafa það bara alls ekki gott í samfélaginu okkar, af því við búum í svo mikilli jafnréttisparadísi, menn við vorum með kvennaþingi, nýja tíma, hvað meira viljum við? En eins og ég sagði, þú veist, þegar að kemur líka að afgreiðslu þessa mála, sérstaklega á svona háu stigi eins og alþingi, það þarf bara að hafa samráð við þessa hópa, það þýr ekki að ég, einhver manneskja sem að, þú veist, hefur enga reynslu til dæmis af kynlífsinnæðinum, sé bara að fara móti einhver lög þetta og þú veist, að reyna að löglega þetta án þess að fá þeirra álit á þetta. Sami hins einn samfélagi, sami útlendingastofnun, þú veist, tala bara við flóttafólk og þeirra reynslu og bara eins og með afglæpavæðingu neysluskammta, þú veist, hvað viljið þið sjá? Hvað viljið þið að það sé gert fyrir ykkur? Ég held að ég þekki ekki einn sem er sem sagt, sem er hérna bara, þú veist, glímum við fíknivanda sem vill ekki afglæpa væða neysluskammta, þú veist, þetta er fólki sem er að lenda í þessu, þetta Já. Er fólki sem er að reyna að segja, Já. Þú veist, okkur er refsað fyrir að vera með hana sjúkdóm. Já. En hérna, já, en þetta víst á að taka aldir að skoða og, þú veist, gera og græja og alltaf þarf að skoða þetta, þarf að skoða hitt og, en hérna, já, það sem hérna, mér langaði líka að spyrja, þetta með, hérna, þú veist, kynlífsvinnuna og allt þetta, þú veist, að þið, það eru ekki margir flokkar sá, ég var bara að skoða, hérna, hvort þetta var stefna til að eitthvað spurningar eða eitthvað hérna inn á knús. Já, var þetta ekki fyrir spurninga eitthvað? Já, eitthvað svoleiðis. Þá var held ég píratar og viðreist, held ég, það voru einu, tveir flokkanir eitthvað sem voru svona að benda á slæmu hliðarnar á sko sænsku leiðinni. Já. Allir hinir flokkanir voru bara eitthvað ekki alveg sammála því, sko. Þannig að mér fannst þetta svona Ég hugsaði bara, þú veist, er einhver vill farin að þing með þetta málum, maður svo, erfiðslagur. Já, þetta sjúkla erfiðslagur til þess að taka. En, þú veist, eins og þú sagðir, það alveg mikilvægt að benda á þessu hluti líka. Og eins og ég sagði líka bara ekkert okkar án okkar. Þannig, þú veist, maður þarf að hafa samráð við þetta fólk. Og bara það sem að þetta mál snertir, það þýr ekki að við séum að fara að móta einhverja stefnu ein, bara, herðu, við ætlum að gera þetta svona og þetta á að vera best fyrir ykkur. Nei, einmitt. Hvenær var svona þitt svona, já, ég ætla fyrir pólitík? Var það bara leið og fóst í laganámi eða? Nei, þetta var undan því reyndar. Ég held að ég hafi verið á öðru ári í menntaskóla og þú veist, ég var með rosalega sterka skoðanir og eitthvað. Hefði það í menntu? Já, mjög sterka skoðanir. Ég var í MS. Varst í MS í líka? Já. Vá, við vorum salaskóla og vorum báður í MS. Varst í MS? Okay. Uppáhaldsball? Ég held 85 liðum. Alla ekki. Ekki. En varst þú komin í hérna bekk, varst í bekkjar? Nei. Nei, já, ég var í bekkjar. Já, já, okay. Ég var í símati. Varst í símati? Já. En ok, þannig að þú varst í einhverju ráðum hann í MS. Já, ég var sem sagt formar málfórundra á þriða árinu mínu, en á öðru árinu þá kom sko sögukennarinn minn upp að mér, að ég var alltaf með svo sterka skoðunir eitthvað, bara þú verður forsætis að þeirra einn daginn. Og ég bara, já, ég gæti alveg gert það, þú veist, bara í lögfræði og eitthvað. En hérna, svo líka, þú veist, ég hef alltaf verið odd one out, að þú veist, ég var náttúrulega í salaskóla og svo fyrir MS og þú veist, það er ekki margir, þú veist, útlendingar í þessum skólum til dæmis, þú veist, og mér langaði bara svo mikið að hafa góð áhrif á þetta fólk, mér langaði svo mikið að, þú veist, kveikja áhugan hjá öðrum útlendingum eða öðru fólki erlendum upprunan til þess að taka þátt í að móta samfélag okkar, til þess að taka þátt í að taka þessar stóra ákvarðanir. Einmitt. Og þú veist, Ég hef alltaf líka verið rosalega bjartsýn að þessi bara hægt að bjarga heiminum einhvern veginn. Já, ég held að fólk kannski heldur líka að þú sért svona algjör bara, þú veist, bara góð og alltaf bara laga allt, en þú ert grjótör líka. Þú veist, þú ert alveg, þú veist, þýra andum þessi málefni og þeir langar að koma þeim að framfæri. Já. Eins og þú sagðir, þú ætla bara að fara þing og fokka einhver upp hann, sko. Einmitt. Aðeins að hræri í þessu. Eða það ekki. Jú, algjörlega. En þannig þú ferur MS í HÍ. Já. Í lögfræðina þar. Já. Og þar er ekki lögfræðin, þú þarft að fara í gegnum eitthvað klásus eða eitthvað? Já, almennina. Já, og þú rúlaðir því bara í gegnum það? Ekki strax, sko. Nei, ok. Þegar ég náði almenninu, það fekk ég reyndi drullu góð einhvern. Ok, geggjuð.
Og þannig að eftir er maður orðin lögfræðingur þegar maður þarf ekki að þarf maður ekki að fara eitthvað doktorsnám eða eitthvað. Sko þú getur orðið lögmaður ef ég skildi rétt eftir að þú búið með masterinn og þú búin að taka þarna málflutningsréttindi. Já, okay. Þannig ég var ennþá alveg smá eftir sko. Já, þú ert bara þriðja. Já. Þriðja ári. Og eftir 3 ár þá ertu orðin bara eitthvað svona þú mátt vinna sem Já. Já. Ef að ég antek málflutningsréttindi strax. Okay. Og stefnur eitthvað á að fara bara og vinna sem lögfræðingur? Já, ég meina þú veist þingdraumurinn hann alls ekki að eilífu, þú veist, þetta 4-8 ár max, mm-hmm. þú átt ekki að vera að þingja svona lengi, mm-hmm. þú veist, þú þarft líka bara að hleypa öðru fólki að og þú veist, ég hef alltaf haft þá trú að þú veist, alþingi eða þingmenn þurfa að vera í takti tíðrandan mm-hmm. og samfélagið, þú veist, það þarf alveg að vera stöðu rótering, þannig að við séum, þú veist, ekki föst í þessu íhalds í þessari íhaldsstemmingu sem að þingi á akkurat núna. Mm-hmm. Og búin að vera. Já, í nýja mörg ár. Samanber annað þungunarofs frumvarpið 2019, mm-hmm. ég mun aldrei gleyma þessu. Þarna, þá var ég bara herðið. Nei, ég held ég þurfa aðeins að flýta fyrir plönunum, fara að þinga aðeins fyrir, hafa einhver áhrif. Býtu, hvað var það? Það snerist stöðum fyrir þá sem við ekki. Þungunarofs frumvarpið var basically að leyfa konu sem að var að ganga með barn, fara í þungunarof allt upp að 22. viku ef að fóstri væri að stefna lífinu hennar í hættu. Mm-hmm. Það basically bara sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Mm-hmm. Og það voru mjög margir sem að kussu gegn þessu flesti karlmenn og þá varði ég bara brjáluð. Mér leiðin sem miðflokkun væri stefni í málþóf en samt ekki og þú veist, ég trúi eins og ekki að þú veist, karlar hefðu svona sterkar skoðanir á þungunarofsmálum kvenna. Mm-hmm. Það vill enginn fara í þungunarof á 22. viku. Það hvaða mánuður? Já, ég held að það sé 5. mánuðurinn. Mér minni það, já. Já, þannig að, en þú veist, þetta svo galið að, hérna, að sitja einhvern veginn allar, fólk verður ólétt að mismunandi ástæðum. Já. Og þú getur ekki sagt þetta allir þetta sama hatt einhvern veginn að, hérna, enga veginn. Og líka náttúrulega bara gali út fyrir sig að þessu kallmenn sem geta einhvern veginn haft áhrif á þessa ákvörðunartöku. Ég veit það. En þetta fór ekki gegn? Jú, þetta fór í gegn. Þetta fór í gegn? Jú, vissulega, þetta fór í gegn, thank the Lord. Af því að, sko, ég held að allir stjórnarandstöðuflokkarnir nema miðflokkarinn hafi kosið með þessu plus vafki og þú veist, konar í sjálfstæðarflokknum og einhverja konar í framsókn. En, þú veist, máli bara þessi slagur sem þetta var og þú veist, það var ótrúlega margir að kalla eftir því já, setjum þetta í þjóðaratkvæðagreiðslu af hverju á þjóðin sem þú veist, mögulega 50% karlar að fá eitthvað að segja í því hvað konur mega gera þegar að lífi þeirra stend í hættu einmitt þetta, ég man, ég þetta fór bara í töðanum með þetta var í fyrsta skipti sem ég skrifa eitthvað pólitíst á Facebook hjá mér og ég var bara, herði, ég kann þetta alveg ég get þetta alveg einmitt, færði einhver tíma svona eitthvað hérna, að þú svona, ég höndla ekki, ég get ekki, þú veist já, ég hann að fjekk það einmitt á sunnudaginn þegar ég datt út að þingi ég bara, ok hvað ef ég get ekki mm-hmm. hvað ef ég get ekki byggði 4 ári viðbót fer bara út í lagmennskuna, gera einhverja góða hluti þar mm-hmm. en með allan stöningin sem ég búin að vera að fá og þú veist, með að vera líka ákalli sem það hefur verið eftir bara öðruvísi fólki á þingi hrista eins upp í flórunan, þú veist, ekki bara litaflórunni, heldur líka bara meðalaldrinum og þú veist, kynneigð og whatever, mm-hmm. þú veist, það bara vantar svo öðruvísi væp mm-hmm. En jú, þetta getur alveg verið ógeðslega overwhelming stundum og sérstaklega, þú veist, það maður fær hatur ég meina, þú veist, eitt haturskomment þú veist, þetta eru glæsja alveg, eitt haturskomment það getur bara eitt út 100 fallegum kommentum mm-hmm. þú veist, þetta hefur alveg áhrif á mann Já, algjörlega, sko nema maður veit náttúrulega, sko, því meiri hatur því meira er maður að stuða, sko því meiri Já. Áhrif er maður að hafa, sko Ég sagði þetta einmitt upp átt í dag ég sagði bara, þú veist, ef það enginn sem að hata á mig þá ég, þú veist, greinilega ekki að gera neitt rétt Já, nákvæmlega, það svolítið þannig, sko en hérna, ef þú kemst að þing hvað eru margir frá pýritum sem eru þannig með þér? 5 í viðbót. Það eru því að þau fengu 6 tíminn. Ok, og hverjir eru það sem eru? Það svo sagt Halldóra Mogensen, Andrés Ingi, bæði Reykjavík Norður og svo Björn Leví og Arndís Anna, Reykjavík Suður, mm-hmm. Þórhildur Sunna í Suðvestur. Hverjum er ég að gleyma? Guð minn góður, ég er að gleyma einhverjum. Gísla? Nei, hann, nei, já. Já, hann, hann já. Ég og hann Svissum náttúrulega. Nei, jú, það eru held ég án 6. Jú, við erum án 6 þannig.
Og svo þú veist, ef ég dett út, þú veist, endanlega þá kemur Gísli inn sem í suðvestur í staðinn fyrir mig. Gæti hann ekki sett bara svona ætla leyfa þér að fara? Nei, af því að þú veist, þetta út af kjördæmunum. Það má bara ekki. Nei, það ekki hægt. Það það pirrandi. Já, en ég, það væri svo næs eða bara svona við leyfum henni bara að fara. Já, en samt þú veist, þetta rétt þarf að vera rétt. Svo hann reyndar líka ógæðislega flottu fulltrúi líka ef að þú veist, ef ég geti gefið ef ég myndi þurfa að gefa þingsæti mitt, þá myndi ég alltaf gefa alltaf Gísla. Já, okay. Já. En það svo já, leiðilegt, þetta svo mikið svona skólabókadæmum, getur ekki haft bæði. Algjörlega sko. En eru engar líkur á að hérna þetta fari aftur í endurkosningu? Jú, ég meina þú veist, það alveg líkur á því líka. Þú veist, það eru alveg nokkri valmöguleikar og þetta allt í svo lausu lofti, það veit bókstaflega engin hvað að fara að gerast. Nei. Og það leiðilega við þetta, þú veist, það ekki bara ég og þú veist, þessir aðrir þingmenn sem dutt út í óvissu, þetta bara allt þjóðin. Bara hver að fara að setja á þingi fyrir okkur, þú veist, í umboð okkar. Einmitt. En hvað finnst, þú veist, hvað finnst foreldrunum það að þú sett að fara svona ung á þing og eru þau bara full support? Það eru svo stolt af mér. Já, það ekki. Svo stolt af mér. Mamma sendi mér einmitt skilaboð á hana á sunnudaginn eftir ég datt út og hann bara, ég samt elska þig svo mikið þú verður bara að sjá hvað þú vorst búin að ná að áorka miklu bara á þessum nokkrum vikum sem að þú vorst búin að vera í framboði og þessum 21 árum sem að þú vorst búin að vera í lífi og, veist, bara ógeðslega fallið skilaboð Geðvikt Það er svo mikilvægt líka að maður fái þann stuðning sko. Já, einmitt en þetta ekki búið enn og þú kannski kemur inn Hvað þið svona það fyrsta sem þú myndir svona leggja áherslu á og kemur inn? Ég held, það svo mikið sko. Fyrstu vikunum mína, þú veist að því að ég efast að ég geti lagt fram eitthvað frumvarp strax, fyrstu vikunum mína, þá myndi ég fara á stúdentaráðsfund. Setja þar bara sem áheyrnarfulltrúi eða eitthvað og bara kíkja hvað liggur þeim mest á hjarta. Bara hvað eru hitamálin akkurat núna og svo fara bara með það beint inn á þingið. En fyrsta frumvarpi sem ég myndi leggja fram er örugglega afglæpavæðing neysluskammta. Af því að við erum með tvö full unnum frumvörp. Þú veist, við erum búin að taka þessa umræðu tvisvar sinnum á síðasta kjörtímabili. Tvisvar sinnum. Þú veist, það ætti ekki að vera neitt mál að laga þessi vafatriði sem að, þú veist, frumvarp Pírata var fellt á og slæta þessu í gegn. En setti Svandís ekki fram breytingar á frumvarpinu? Jú, hún sem sagt lagði fram sitt eigi frumvarp en það dó við þingrof. Þannig að þú veist, hún náði aldrei að leggja það officially fram og það fór aldrei í kosningu. En það sem tilbúið. Þannig að við bara þegar þingið er myndað þannig að þá er þetta keila það bara í gegn. Ég vona það. Ég vona það svo innilega. Ég líka bara, þú veist, með að við fólkið sem er inni núna og þá sérstaklega fyrir hönd Pírata, við erum ekki að fara að leifa þess að deyja bara, þú veist, það þarf alveg að taka á þessu strax, það búið að vera hátt ákall eftir þessu og líka bara, þú veist, við getum ekki að jaðarsetta fólk meira, það Nei. Er ekki sangjant. Nei, einmitt. Mér finnst bara, ég held að séu svona margir nútið sem skilja ekki alveg, þú veist, eins og þegar frumvarp er... þegar einhver leggur fram frumvarp, þá þarf meiri hluti þingsins að samþykja það ekki. Og í þessu tilviki eins og með afglæpavæðingu neysluskammts, þá var meirin helmingur sem vildi fá þetta í gegn. Nei, sem sagt, frumvarpi hjá Pírötum, það var fellt með 27 atkvæðum gegn 18, held ég. Og það var bara, þú veist, ég man sko að þegar ég var að horfa á útsendinguna heima, þú veist, ég vissi eins og ekki hvort myndi ná í gegn eða ekki, að þú veist, með við fólki sem var að fara upp í pontu og þú veist, með við orðræðina, þú veist, þá var ég smá svona, þetta gæti mögulega komist í gegn. Og það sem að grasrót Pírata gerði var bara að ringi alla þingmenn, bara, hæ, getur ekki samþætt þetta, þú veist, meira þess að þingmenn stjórnaflokkana, spurðu bara, hæ, þú veist, þetta er ógæslega mikilvægt mál, nennir please að vera á grænu, bara að kjósa já með þessu. En það fór víst ekki í gegn. Og líka þetta er svo ótrúlega stórt mál. Þetta varð hápólitískt. Það er bara, nei, ok, stjórnarandstæðan má ekki ná þessu í gegn. Þetta er eitthvað sem að við stjórnarflokkarnir þurfum að ná í gegn. Þannig að þú veist, pólitík er ógæðslegt. Og stundum það er ég bara svona, hvað var ég að koma mér út í? En ég er einmitt inn á þeim svona hugsjónamannskjum, bjartsýnumannskjum sem að heldur að geta laga kerfi með því að vera hluta því. Þannig að við sjáum bara til. Það er alveg, mér varst alveg magnað að hérna, þetta kom mér alveg sérstaklega óvart sko hvað þetta var mikið svona með þetta frumvarp út af því að þegar maður sér hverjir voru með eða hvað þetta voru sko, þetta var kosningaloforð því á svo mörgum flokkum og svo þegar vinstriflokkarnir leggja fram, eða Svandís leggja fram þetta frumvarp, að þá er samt ekki fólkið í vinstri grænum sem er að kjósa með. Nei. En þetta var upphaflega þeirra kosningaloforð. Og þarna fer maður svona hugsa bara svona, þú veist, heyrðu, ég bara treysti engum hann inni, sko. Nei, einmitt, svo var þetta líka bara í stjórnarsáttmálinu. Já. Þannig að þú veist, ok, þið hefðu 4 ár, hvað gerðu þið á þessum 4 árum? Skilju, ok, ég veit alveg COVID gerðist og allt það, en það
þú átt samt alveg að geta höndlað að koma afglæpað að einhver neysluskamta í gegn þegar þú ert búin að lofa því. Mm, en akkur kýstu líka á móti? Ég bara. Þú veist, hvað það? Það var basically út af því að það voru einhverju svona tiltekin vafa atriði sem að þau gátu bent á í frumvarpi Pírata. Nema Píratar, þau komu með sem sagt, breytingatillögu sem að tók á þessum atriðum sem actually bara, þú veist, lagaði frumvarpið þegar þau fluttu þetta frumvarp. En það var kosið gegn breytingatillögunni sem átti að laga frumvarpið. Þannig að þú veist, sko, það var felt frumvarpið á þeim forsendum að það var ekki veitt nægjan nógu miklar upplýsingar til að mist neyslurými og skilgreining á neysluskamtu eitthvað svoleiðis. Píratar löguðu það og lögðu það svo fram. Stjórnarflokkarnir kusu samt gegn því. Þannig að þú veist, þetta var bara svo pólitískt. Sýndamennska. Já, þetta var bara sýndamennska. Sem svo ógæðislega sorglegt og þú veist, hvað færðu út úr þessu? Einmitt. Jú, ok, fólk að kýsta aftur, en þú veist. Já, en samt, bara leðilegt, skilur við? Bara Já. Virkilega leðilegt. En eitthvað, þú veist, í hérna, þú veist, eitthvað með hérna námskrá eða hérna kennsluefni eða sagt, grunnskóla, námsefni í grunnskólum sem svona píratar eða þið viljið svona leggja áherslu á? Já, ég meina, þú veist, eins og kynjafræði. Við sjáum það náttúrulega líka í kappræðunum á þeim daginn, þú veist, það bara allir flokkarnir vilja leggja áherslu á kynjafræði í skólum sem svo ógeðslega mikilvægt. Ég held að ég hefði fengið þetta þegar ég var í grunnskóla. Og svo eitthvað sem að ég hef persónulega verið að berjast rosalega mikið fyrir er hana bara fræðsla fordóma. Yfir höfuð, bara þú veist, hvers kyns fordómar, hvort það sé þú veist, fordómar gegn hinsegin fólki eða fordómar gegn fólki af öðrum kynþætti eða eitthvað svoleiðis. Þetta bara, fræðsla svo mikilvægur partur að því að læra og sérstaklega á þessum byrjunar árum. Vist, ég veit að ef að ég hefði fengið fræðslu, þá hefði ég kannski ekki gert sum mistök sem ég hef gert og þú veist, mjög margir aðrir líka. Já, algjörlega. Mér finnst bara stundum, þú veist, eins og þetta hérna, já, þú veist, þetta er svo mikið svona siðferðslega rétt að hérna, þú veist, afglæpa neysluskamts, námsefni í skólum, þú veist, kynja fræðsla, niðurgreiða sálfræði þjónustu, allt þetta. Þetta er siðferðslega rétt og allir kjósa með og einhvern veginn leggja fram frumvörp hérna hægri vinstri, en einhvern veginn er aldrei lagt fram fjármagn í þessa hluti. Nei. Þannig að maður er einhvern veginn svona, þú veist, þegar maður tekur fólki viðtölu og er eitthvað svona já, þú veist, hvað finnst þér þetta? Bara svona já, klála, bara það svo mikið þörfafræðslu, þú veist, það svo mikið, bara niður greiða sálfræði þjónustu og svo bara eitthvað hérna, svo bara leggja fram eitthvað frumvarp og svo bara fylgir enginn þessu eftir. Nei, ég veit það. Þannig maður er eitthvað svona, er ekki til peningur eða hvað er málið? Jú, það til peningur og ég held að, sko, ríkissjóður, að, þú veist, ég held að sko þegar þetta frumvarp var samþykkt að niðurgreiða sálfræðiþjónustu þá var gert ráð fyrir 2 milljörðum sem er bara dropi í hafið skilur. Það var bara ignora það. Þessi 2 milljarðar sem ég geta farið í það, þú veist það var ekki sett í fjárlög eða neitt svoleiðis. Og ég held að sko þetta snýst sérhagsmuni kannski líka. Og þú veist til dæmis ég að þeirri kynslóð sem að þarf bara mjög mikið sálfræðiþjónustu að halda og við erum alveg opinber með það. Þú veist við tölum alveg opinskátt það við þurfum að fara til sálfræðings, við förum til sálfræðings, við erum að borga svona mikið fyrir sálfræðing, þannig þú veist það mitt hjartans mála að reyna að koma sér gegn ef ég kæmist inn á þing, það að segja. Á meðan að þú veist, eldri kynslóðin kannski smá svona, já, ok, er það mikil þörf að því að þurfum að setja í fjárlög núna en ekki á næsta ári. Að því að þú veist, þau eru náttúrulega í sinni eigin búblu og ég í minni eigin búblu. Þannig að þú veist, það svona þarf líka einhverja manneski til þess að brúa þetta kynslóðabil inn á þingi og vera bara að heyrðu, ok, þú veist, við erum með eldra fólki, svo erum með unga fólki, þú veist, hvernig getum við hitt hvort annað í miðjunni? Einmitt. En ekki alltaf, þú veist, en maður, þú veist, fólkið á þingi, ertu ekki á þingi fyrir þjóðin, ertu ekki á þingi fyrir fólkið? Jú. Þú veist, eða ertu á þingi fyrir sjálfa þig? Nei, einmitt. Það er svona það sem að stundum, eins og þú veist, allt þetta hérna, bara allir vita að þetta gott mál, þetta þarf auðvitað villengin sjá fólk sem heimilislaust eða fólk í neyslu, glímaði fíknisjúkdóm. Ég sá bara í hérna í stefnu bæði sjálfstæðsflokksins og vinstri grænna þá var þú veist bara í stefnunni bara þú veist fíknisjúkdómur er ekki sko á ekki vera löggæst hérna lögreglumál eða eitthvað svona á að vera skil það heilbrigðisvandamál og eitthvað svoleiðis. Það vita þetta allir. Já. En einhvern veginn bara Er ekki að gera neitt í því, eða, þú veist. Einmitt. Líka þú ert í fullkomni stöð til þess að gera eitthvað í því. Af hverju ferðu annars inn á þing? En af hverju er þetta veistu af þessu, af hverju veistu að þetta er rétt, af hverju veistu að þetta þarf að gerast, en það er gert. Ég held að þetta sé bara, eins og ég sagði, þú veist, sér hagsmunagæsla og þú veist,
þetta þessi flokkar sem kusu gegnum þau eru rosalega mikið að vinna með íhaldsamt fólk sem eru að kjósa þau. Veist, þau vildi ekki missa einhver atkvæði til dæmis þar að koma að afklappa veðingu neysluskammtsfrumvarpinu. Þú veist, að því að þetta var svo nálegt kostningári, það var bara í fyrra, þú veist, það sem að það var fellt þetta frumvarp. Veist, eins og ég sagði, bara sérhagsmunagæsla og það svona, er svo ótrúlega mikilvægt að vilja ekki vera að þyngja eilífu, þú veist, bara í 4-8 ár max, að því að þú veist, þá ertu ekki að hugsa bara, heyrðu, ok, ég þarf að veist, byggja upp sterkan svona fylgjendahóp og ég þarf að kjósa samkvæmt því sem að þau vilja ég kjósi eða þú veist, ég þarf að kjósa samkvæmt því sem að þessir flokkar vilja ég kjósi, þannig að ég geti byggt upp samstarf við þau, þú veist, á næsta kjörtímabili mögulega og mynda ríkisstjórn með þeim, þú veist, þetta er alveg venjuleg hugsun, það að þú ert í þessu vinnuumhverfi og það sem held ég að Alþingi sé almennt bara rosalega óheilbrigt vinnuumhverfi. Til svona, lengri tíma. Já, algjörlega til lengri tíma. Það sem að finnst mér bara svo ótrúlega þægilegt að vita því, bara, þú veist, ég bara fara að vera í 4-8 ár, ég bara að fara að fuck shit up og fara svo bara út í lögmennsku, skilur, þú veist, það bara... Ég alveg með backup plan. Já. alveg með plan B, sko. Já, nokkulega. En maður ekki hrættur eins og fólk festist þannig inni bara. Þú veist, það finnur svona teistir, þú veist, það finnur að vill breyta meira. Já. Og hérna, kannski verður bara þannig í 16 ár. Úff, ég vona ekki. Æ, þú veist, þú getur líka breytt frá svo ótrúlega mörgum öðrum stöðum. Ég meina, þú veist, eins og fyrir mig, þá finnst mér lögmennskan vera mjög góður staður til þess að breyta hlutum. Þú veist, ég get farið að representa að, þú veist, fullta fólki sem að þarf að hjálpa að halda. Þú veist, ég get unnið hjá einhverjum samtökum, þú veist, meira segja frítt. Þú veist, eina sem langar að gera bara að hafa góð áhrif á heiminn. Að þetta svo ljótur heimur. Já, ógíslir heimur, sko. Já. En þú sagðir áðan líka hérna, að það væri mikilvægt að leggja niður Útlendingastofnun. Já. Af hverju er það? Sko, ég held að Útlendingastofnun sé bara byggt á svo ótrúlega rasískum grundvelli að það ekki hægt að laga þetta. Þú veist, það ekki hægt að dæla meira fjármagn í það, skipta út starfsfólkinu eitthvað svoleiðis, að þú veist, andinn verður alltaf eins. Fyrir fólki, þegar fólk er útlendingastofnun, þá er það eins og það sé eitthvað jákvætt. Já. Að hérna hjálpa fólk, að fólk hafa einhvern svona stað til þess að koma og þú veist, þegar það ekki kerfinu eða eitthvað vandamál koma upp. En það kannski ekki alveg Nei, ég held ekki bara með við, þú veist, fréttirnar síðustu ár, þú veist, þá bara meðferðin á hælisleitendum ekki í lagi. Þú veist, þetta fólk sem að kom til Íslands út af því að þau eru að flýja hörmulegar aðstæður heima hjá sér. Það vill enginn flýja frá sína eigin heimili. Svo að mitt fréttast og hérna, við þurfum að hætta að taka móti tilefnislausum hælisleitendum. Hvað menn góður? Hvenær er ekki til, hvað þýr að vera tilefnislaus? Að hælisleitandi. Líka bara hver metur það? Bara nei, þú ert ekki nóg mikill hættu. Já. Þú veist, farðu heim til þín. Í alveg talað. Mér finnst útlendingastofnun vera rosalega mikið eins og lögreglan í Bandaríkjunum. Það er ekki hægtar í forma þetta. Það þarf bara einhverja huge kerfisbreytingu. Ég held að þessi breyting muni alltaf leiða eitthvað gott af sér, þú veist, að færa þessa starfsemi yfir á sýslumennina og yfir á þjóðskrá, þú veist, þetta strax einhver breyting. Mm-hmm. Þú veist, ég bara fulla trú að þetta gæti allavega hana, þú veist, verið stórt skref í að laga bara útlending andúðuna líka í samfélaginu okkar. Mm-hmm. Er útlendingastofnun, er hún í eigu ríkisins? Eða? Já, þetta svona semisjálfstætt stjórnvald, myndi ég segja, en samt í eigu ríkisins, já, þú veist, þetta undir dómsmálaráðuneytinu. Já, ok. Já. Já, þetta undir dómsmálaráðuneytinu. Ok, og lögin eru bara, hérna, tökum við á móti ykkur x mörgum flóttamönnum á ári eða eitthvað svona, eru einhverja reglur þar? Nei, ég held að það sé engin tala um hversu mörgum flóttamönnum þeir taka móti, en þú veist, það eru lög um hvernig, þú veist, meðferð þau fá, þú veist, hvernig það ber að fara yfir gögnin og þú veist, á hvaða grundvelli það er hægt að taka við þeim og eitthvað svoleiðis. Mm-hmm. Þannig að í rauninni megi má hver sem er komaingað, bara það verður að vera einhver skilyrði og verið að vera með vinnu og eitthvað svona dóti eða? Sko, já, þú veist, þú þarft að uppfylla einhver svona x-skilirði, myndi ég halda allavega hana, en mér finnst eitthvað bara eins og maður hefur bara séð fréttum að hérna þú veist, það var að vísa svo mörgum úr landi já. Og fólk er alltaf að spyrja sig bara svona af hverju þú veist, af hverju má fólki vera hérna og en á sama tíma er fréttum líka þú veist, við erum að taka einhvern veginn á móti fleira flóttafólki heldur en í fyrra eða eitthvað sambærilegt en á sama tíma er verið að vísa öllu þessi fólki úr landi, maður bara ekki nær ekki utan þetta, sko. Ég ætla líka bara að benda á það, þú veist, það var COVID-ár, skilur þú veist, þannig að það var ekki hægt að vísa fólki úr landi, þannig að væntalega þurfti að taka á móti fullt af fólki, þú veist, við þurftum að taka á móti fullt af fólki, að því að það var bara bókstæðlega ekki hægt að endursenda þau aftur í flóttamannabúðunar í Grikklandi. Þannig að þú veist, þetta er eitthvað sem að ríkisstjórnin er búin að vera félsa á bakvið. Bara, já, við tókum á móti ógæðslega mörgum síðastlega ár. Já, bara því gátu ekki brottvísa þeim. Já, það. Já.
Ok, ég vissi allum þess ekki. Já. Já, ok, interesting. En þannig að þú máttum að vera með eigum í rauninu taka móti bara eins mörgum viljum. Ég myndi alltaf að tólka lögin þannig, sko. Mm-hmm. Og svo hérna, þarftu bara að, hérna, þú veist, hvað þarf maður að gera alltaf að fá að vera hérna? Sko, ég held að þú þurfi bara uppfylla einhver svona skilyrði hættu af því að þú færi náttúrulega ekkert strax að vinnuleyfi eða eitthvað svoleiðis, þú veist, atvinnuleyfi. Þannig að ég held að þú þurfi líka að vera með einhver svona safe tekjur. Ég man ekki alveg, það svolítið síðan ég fór yfir annað lögin. En þú veist, þetta alveg einhver skilyrði sem þarftu uppfylla. Og líka, sko, það mjög oft brottvísa fólki á grundvelli þess að þau eru nú þegar búin að fá alþjóðlega vernd í einhverju öðru landi. Þú veist, væntanlega fólk sem að kemur frá Sýrlandi getur ekkert bara siglt frá Sýrlandi til Íslands, þú veist, þau þurfa að stoppa við einhverstar annars staðar eins og í Grikklandi mm-hmm. og þaðan taka flugvél, eða þú veist, koma með einhverju máta hingað til Íslands, eða þú veist, stoppa við í Þýskalandi. Mm-hmm. Þú veist, væntanlega eru þau komið með einhverju alþjóðlega vernd einhverstar annars staðar, en þú veist, spurningin er komið fram vel fram við þau, þú veist, þú hefur séð myndirnar í flóttamannabúðunum í Grikklandi þú veist, mm-hmm. þetta eru hörmulegar aðstæður þarna. Væntanlega vill einhver flýja það og koma til Íslands, mm-hmm. erum við ekki landtækifærin að það? Einmitt. Jú, með það ekki allan að samkvæmta allan strætaskilum en það sem ég heyri oft leika fólk segir bara, hvað ætlum við bara að fylla landið að flóttamönnum, að það er svo mikið að flótta fólkið en er það einhver hætta á því og fólk bara einhvern veginn, þú veist, ekki að mínum mati og líka bara, þú veist, þetta flóttafólk er líka bara ef við erum að horfa á þetta út frá einhver svona kapitalísku sjónamið, þetta flóttafólk er bara fjárfesting mm. þú veist, ef við þú veist, gefum þeim, eða þú veist, veitum þeim ríkisborgarrétt og leiðum þeim að vinna þá eru þau, þú veist, að fara að borga jafn mikið skatt og ég og þú veist, þau eru að fara að koma með þú veist, einhverja vitneski og bara, þú veist, einhverja kunnáttu sem að ég er ekki með þú veist, hinn almenni Íslendingur er ekki með mm. ég meni svo, þú veist, það eru læknarinn frá Miðausturlöndunum sem að fá ekki að vinna sem læknar en það þau voru að vinna sem læknar að núti, þú veist, þau voru bara að hlúa fólki með, þú veist, byssu meðisl, þú veist, meðisl eftir byssu eða þú veist, nývastungur eða þú veist, alls konar sem að Íslendingar þú veist, íslenski læknar hafa ekki séð mm-hmm. Nákvæmlega, þannig að það er auðvitað bara, auðvitað alltaf gott að fá hérna fjölbreytilega, ég tala nú ekki um það að vera fjölskylda með börn og fá fjölbreytilegan í skólana Já. Og allt þetta, sko bara jákvæmt, en hverjir eru svona neikvæðilegnar að taka móti flóttafólki? Sko Rökin sem að ég hef séð nota mest er svona að það kostar svo mikið fyrir ríki til þess að halda þeim uppi eitthvað á meðan að þau eru að bíða úrlist mála sinna og eitthvað bla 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 og þú veist. Og þau eru að skaffa þeim íbúð eða? Já, út af þeim íbúð og þú veist það líka kostar ekki mikið pening ef að þau fara á bætur út af því að þú veist þau nenni ekki að vinna eitthvað þannig. En hvaða rök er það alltaf nenni ekki að vinna eins og þetta fólk vil, þetta vill fólk vinna? Sko, metnað fylsta fólkið sem að ég hef hitt inn á Íslandi er einmitt bara útlendingar. Mm-hmm. Þú veist, þau eru bara í 3-4 minnum með eitthvað, þú veist, ég bara pæla hvernig þau skipta skattkortin sem að á milli. Þú veist, þau vilja í alvörinu vinna, þú veist, að þetta er þú veist, það er alveg hægt að lifa góðu lífi hérna á Íslandi, þú veist, mm-hmm. við þurfum bara að veita sveigrúm. Mm-hmm. Ég meina, mamma mín og pabbi þau komu, þú veist, árið 93 og 96 og mamma mín, hún er að starfa sem efnafræðingur og pabbi mín að verkfræðingur á fyrirtæki, þú veist, þetta er bara svona skólabóka dæmi að, þú veist, ef að þú hleypir fólki að, þá vill það aðlaga samfélaginu og það vill vinna. Mm-hmm. En fólk er einhvern veginn með, þetta eru náttúrulega bara pjúra fordómar að það sé að koma hérna og stopna eitthvað glæpagengi. Þetta eru svona alveg bara, þú veist, það er, ég held að fólk bara, er þetta ekki bara einhverju fordómar Jú. Í fólki? Eitthvað svona hræðsla við fólk frá útlöndum? Já, ég held að, og líka bara, þú veist, þau eru alltaf að vísa í Svíþjóð og þú veist, eitthvað að sem er búið að vera eiga sér stað í Svíþjóð, eitthvað svoleiðis. En þú veist, máli með Svíþjóð er, þú veist, það var bara sett allt þetta flóttafólk í bara eitthvað eitt hverfi mm-hmm. og það sem að ríkir fátækt og þú veist, þetta er bara alþjóðlegt statistik, bara, þú veist, það sem að ríkir fátækt er bara meira glæpir. Mm-hmm. Þú veist, ef þú jaðar sitt fólk, þá er það að fara, þú veist, fremja glæpir til þess að lifa af. Mm-hmm. Þannig að þú veist, við þurfum að ná bara utan alla hópa samfélagsins á bara sama grundvelli. Mm-hmm. En fyrir, þú veist, fólk eins og þig og mig og eitthvað, hérna, þetta er svo mikil svona common sense, Já. Þú veist, ekki allt, bara svona þú veist þessi hugsun bara svona auðvitað, höldum við þannum fólk sem á bátt og fólk sem er að glíma við einhvers konar vanda, fíknivanda hvað sem það er, en þetta virðist ekki vera mjög mikil svona common sense fyrir marga Nei. Og það er það sem maður held ég á svona erfitt með, þú veist, maður hugsar alltaf bara svona, þú veist, er eitthvað bara alveg sama eða þú veist, hvað er málið, er fólki bara, eru svona mörg önnur vandamál sem það er að taka á eða
ég held, sko í fyrsta lagi sé bara vanþekking á bara aðstæðum, málum, þú veist, það líka bara það vantar þessa samkennd, þú getur ekki sett í spor einhvers sem að þú bara relatar ekki neitt við, en ég meina eins og þú veist, nú er pappi þinn frá Líbrón, þú veist, þannig að þú hefur einhver svona innsýn inn í málin mamma og pappi þau eru bæði frá Kurdistan, þú veist, ég hef einhver innsýn inn í málin, og svo er, þú veist, annað fólk sem að setja sig inn í málið, og meina, það er annað, þú veist, þessir hópar sem eru með fordóma gagnvart útlendingum þau eru svona, já, þú veist þetta er ekki mitt vandamál, heimurinn ljótur ég get ekki gert neitt til þess að laga þetta og svo í öðru lagi þá er þetta líka bara þú veist, ef þessi kostningabarátta hefur kennt mér eitthvað, þá er þetta líka bara spurning fjármagn, bara þú veist, dælu meira í velferðarkerfið, dælu meira í heilbrigðiskerfið þú veist, það sem að stjórnvöld hafa verið að gera og líka bara, þú veist, rasistar í Íslandi yfir höfuð, er sko að pitta fátækum Íslendingum gegn útlendingum og hælisleitendum eða pitta, þú veist, heilbrigðiskerfinu á móti, þú veist, kerfinu sem að tekur á móti flóttafólki, þú veist, þetta þarf ekki að vera annarkvort eða þú veist, það er alveg hægt að laga bæði Akkurat, ef það er allan að vilji Já. Til þess. En hefurðu mætt einhverjum fordómum í garð bara svona að þú sért frá Kurdistan? Já. Er það? Já. Hvar upplifur það? Sko, stundum þá er það, þú veist, bara út í bæ, en mjög mikið í skilabóðum. Er það? Já. Hefur fólk að senda það rasist skilabóð? Já. Bara einhver pall út í bæ? Já, þú veist, ég menna, mér finnst það ekkert óðalilegt. Þú veist, að því að við eigum enn það langt í land, sko þú veist, þetta er ógsta leðilega staðreind en þú veist, ég trúi því samt að það sé hægt að bæta úr því bara með aukinu fræðslu og þú veist, með því að opna á samtalið og vera bara, þú veist, heyrðu, ok, þetta er ekki í lagi, ég er alveg jafn mikill Íslendingur og þú og svo líka bara í þessari kostingabaráttu, hvað með góður, þú veist, því meira sem maður er í sviðsljósinu, því meira finnir fólk eitthvað til að peka út, þú veist, það auðveldast er bara að benda á það að ég sé ekki Íslendingur. Já, þú sett ekki. Já. En ég meina eins og það sé eitthvað að þú veist, en ég held að fólk sé bara viti, það veit að rasismi er ljótt, það veit að rasismi er særir, þannig það svona notar það. Já. Þetta er alveg svona ásetningurinn er alveg mikill. Já. Og hérna, en þú veist, eins og þurru ferð einhvert, þú veist, eins og varst í grunnskóla eða mennt og þú veist, er gert ráð fyrir því að foreldrarnir séu fátækir eða gert ráð Já. Fyrir eitthvað svona, er það ekki? Já, mjög mikið, þú veist, það finnst öllum rosalega skrýta að mamma og pappi séu svona velmentuð og séu að starfa við svona góða vinnur. Ég mitt lenti í einni konu bara á laugardaginn, hún var bara, já, þú veist, þessir útlendingar eru að koma til Íslands og þau eru ekkert aðlagast, tala ekki tungumáli, vinningin eina vinnu, eru bara bótum og ég bara heyrði, ok, foreldrar mínir eru, þú veist, hælisleitendur og innflytjendur og þú veist, þau eru að vinna við þessi störf. Hún var bara, já, ok. Ég ætla bara að segja það að mér finnst það rosalega flott og velgjart hjá hælisleitendum að vera með svona menntun. Ég er bara svona, af hverju kemur þetta þeirra óvart? Einmitt. Þau eru flest öll hámenntu, sko. Einmitt. Þau bara fá ekki vinnu við sér tæfi. Já, og líka bara það að vera að sprengja landi. Já, bókstallega, þú veist, hvað getur þau gert? Hvað kemur það menntun þeirra við? Þetta er, ég held líka bara þetta orð hælisleitandi, Já. Eins og sért, heimilislaus. Já. Eins og tengi það við eitthvað. En þetta er leiðilegt, þetta er ógsta leiðilegt hvernig hérna, svona fáfræði. Já. En hérna, þú veist, lenda þau í einhverju svona fordómum eða rasískum svona upplifum eða þau eru einhverjum stærlusti tala við ensku eða... Já, að sjálfsögðu, þú veist, ég man ég fór einn svona í bankan með mömmu og þú veist, manneskjan var sko að tala íslensku við mig, ensku við mömmu og þú veist, mamma svaraði hann á íslensku og hún hélt bara áfram að tala ensku og þetta bara gekk svona á í smástund þangt til mamma var bara að heyrða, ég er að tala við á íslensku og þú veist, þú var bara, já, ok, fyrirgjáðu Já, ok Þú veist, ég held að þetta sé líka bara óþólmæði í íslendingum þú veist, við viljum ekki heyra hreim Já, tala hann með smá svona bjögum Já sem er náttúrulega bara, fyrst, íslenska er bara ógæðslega erfið tungumál. Já. Fyrst, ég ólst upp hérna og ég fættist þetta á allt, skilur við, en ég ger ennþá málfarsvillur hér og þar. Já, ég líka, guð. Þetta er líka, auðvitað, eins og pappi minn er búin að vera hérna í sko, mörg ár, hann talar ennþá bjagað. Já. Kannski hefði öðru sér, hefði hann fluttinu þegar hann 30 ára eða eitthvað. Einmitt. En líka maður sjálfur, þú veist, maður tala mamma og pappi saman á kurdisku. Já. Já. Þá sjálfur líka, mamma og pappi tala saman á ítölsku og þá einhvern veginn varð íslenskan mín smá léleg, eða þannig og hérna, þú veist, ég er ennþá að skrifa svo niður og þú veist, ég er ekkert lesblind eða neitt, Nei. En maður svona, þú veist en það er ekki mikill, sko sveigjanleiki í þessu hjá fólki eða fólki Nei. Er svona svolítið svona bara strax ekki, ok. Já, þetta er útlendingur. Þetta er útlendingur. Ég bara skiptir á ensku. Já. Þú veist, ég veit ekki, mér finnst það eitthvað svo fallegt við reyma en á Íslandi. Mm-hmm. Frá, þú veist, íslenskur reymur
Æ, ég veit það ekki. Þetta bara, þú veist, þetta sýnir líka, skilur, að landið að vera fjölmennara. Og þú veist, við ættum bara að fagna því, í alvörinni tala, þú veist, við erum 360 manna þjóð, af hverju ekki að taka við fleirum, af hverju ekki að, þú veist, að bjóða fleiri velkomin. Einmitt, þetta hljóma svo simpul og auðvita á að vera þannig, en það alltaf, það mjög stór partur að núti, hérna, partur af fólki sem á bara erfitt með þetta. Mér finnst það svo sorglegt. Já, það mjög sorglegt. En það þarf klárlega að eiga sér bara viðhorfsbreyting í samfélaginu og bara þú veist, samtal yfir höfuð. Algjörlega. Hvenær farið að vita hvort að þú komist inn eða verður inn og úti á þingi? Sko, þeir voru eitthvað... Guð, ég veit það ekki. Nei. Ég veit það ekki. Ég ætla að gefa svo mánuð, max. Heldur þetta að vera svona langur tími? Já, ég meina, þú veist, maður veit aldrei. Þú veist, ég er allan ekkert búin að frétta neitt, sko. Nei, ok. Damn, maður bara, maður býði bara. En það líka bara flott, ég fyrir prófa törnum til tvær vikur, ég bæja aðeins að fókusa á það og eitthvað. Hvernig er dagur lífinn? Þú veist, er þetta ekki, þú veist, þegar ég var 20 ára, ef vinkonum mín var á leiðin á þing, ég væri bara eitthvað, Ég er búin að vera á fundum núna síðustu þú veist daga bara að fá updates á stöðu mála og eitthvað svoleiðis og svo náttúrulega var kostningabaráttan fyrir það en ég var bara hlaupum, þú veist, ég er búin að vera hlaupum núna 1.5 mánuð en svo núna, eins og dagurinn í dag, ég var bara róleg heima eitthvað, kannski ég fari yfir glærur í kröfur í þetta, ég fann í próf í þarnaustu viku, þú veist þetta bara, ég veit ekki alveg hvernig venjulega dagur er lengur en, eins og á morgun það hlegi skólan Okay. Og ég ætla heim, mögulega bara fyrst, á barinu eða eitthvað, fyrst á Peterson Já, lögðar á morgun Nei, það föstudagur á morgun Já, föstudagur á morgun, alveg rétt Bara annars að leta að sjá mig í heiminum og... Já, algjörlega, ertu mikið, drekkuru? Ég drekk, já Ok, já, já. Og þú djammar? Ég djammar líka já. En áttu kærða? Nei Nei, þú ert ekki kærða? Já, já Myndirðu byrja með einhverjum sem var í öðrum flokki? Já, ég meina, þú veist, af hverju ekki? Þetta svo mikið kvöld fyrir fólki. Ég snuski, fólk bara eitthvað svona, vingunum mín fara að deyta og bara, nei, hann var þetta flokki. Það sjálfstæðismæður. Já, það maður. Okay. Ég meina, fyrst, það eitthvað líka bara svolítið skemmtilegt við það að þetta sé bannað. En þú veist, ég veit ekki, ég svo mikið bara með hugann við, þú veist, þetta kjaftaði. Ég smá svona, mun í einhvern tímann hafa tíma fyrir, þú veist, stráka aftur. Já, já, þegar þú komur inn að þinga þá getur þú byrjað að hérna, kíkja tindir og svona Ertu ekki tindir? Nei Þengt gott Þessalega ekki Nei, það gott, en hérna, það búið interest að hafa þig Já, bara takk fyrir að hafa mig, það bara... búið tvist, frá ógæslega gaman að vera þarna Já, gott, ég held ekkert einn að það væri bara brjálað að gera höfri ég bara í næin ekki í viðtal og... En þú hefur skvísað mér inn Já Það var mjög gott Ég er líka bara rosalega ánægt, veist, ég er ekkert búin að vera að svara fjölmiðlum að eins og leist þannig að bara fínt að tala svona hér opinbarlega Já, geggjað Æði, bara takk að þesslega fyrir að koma Takk fyrir að fá mig